pangageh, jero mangku, jero mangku, utawi sané sampun maeka jati, aturin titiang, nampanin punika sané katedunang ring dané jero bendésa, mangkin genang dumun ring tirta nggih. Genang nglantur usan punika paicayang ring sané muspa rauh mangkin. Inggih, titiang nénten jemuk akéh matur, malih jebos, tinasih titiang ring jero bendésa mangda ngicénin wacana amantra sareng masyarakat iriki ring Dénpasar. Inggih. Ibi niki sareng sami, taler sané suksmayang tiang, taler ring jero mangku sané sareng suciang tiang, taler ring ketua IWB, taler niki muputang antuk tigang weton, taler Ida tanggal 6 sané muputang, taler yén ngresikané nika harus nika pranda. Nggih. Ratu puniki sareng semeton sareng sami lanang istri, krama IWB Purbakala puniki, menawi rena mangkin pada mai becik mriki, sajeroning arca-arcana puniki jagi benjang, jagi wénten piawadaran ring Pengahyangan Betara Gede Gumang, Lunggaran Tumung. Untuk tujuannya mengadakan pementasan Sang Hyang Bojog, bahwa Sang Hyang Penyalin niki untuk mengadakan vibrasi kepada masyarakat, karena masyarakat sangat antusias dengan hiburan yang sakral puniki sané wénten ring Pengahyangan Pura Bungkal. Dengan adanya tarian sakral niki, itu adalah ini daripada muda-mudi sané wénten ring Pura Denpasar sangat menjaga sekali untuk mewarisi kebudayaan ini sampai, apa, wasan nika sampai ke depan untuk menjaga tradisi budaya yang diciptakan oleh leluhur kita yang ada di Desa Adat Ubud. Sané terlibat ring sajeroning pementasan sekaa Sang Hyang puniki wénten nika tadi kapertama wénten jero mangku selaku Banter Wangi. Dalam hal niki titiang mewakili saking sekaa Santa Krama, taler dané jero mangku Sukra saking pangempon iriki. Sané kaping kalih sané terlibat nika pastika sampun penari. Penari sané wau wénten sekolahan Sang Hyang Bojog, nggih. Wénten kekalih penari, wénten naler sané wau taler wénten sesolahan Sang Hyang Penyalin nika, duaning wénten asiki, kadang-kadang wénten biasané kekalih Betari. Kaping tiga sané terlibat iriki, sané pinih penting taler wénten ipun Sang Kidung. Dan duaning napi kidungé niki pacang pinutin olih taksu sané nglinggihin ring sang ngolahang Sang Hyang. Upakara utawi bebanten sané kunggahang minakadi panungur déwa, sané pinih alit pejati. Nika sampun. Punika taler ritatkala nudusin nika madaging piranti-piranti minakadi sarana panudusan, pangasepan niki madaging asep, pangasepan nika madaging menyan sareng maja dau miwah sané sios-siosan sané dados anggén sarana panudusan minakadi kulit pakel, kulit poh, miwah sané sios-siosan sané dados anggén. Dari saya, dari sekaa truna truni di modern ini, saya harapkan agar Sang Hyang ini dapat dilestarikan dan dibudayakan agar tidak punah. Dan yang saya harapkan di zaman modern ini, tradisi Sang Hyang ini yang dipupuk supaya dikenal di masyarakat. Di masyarakat.